Y brenin a'r frenhines wedi gwisgo ei dillad gorau ac yn cyrraedd San Steffan mewn stêl. Dyma draddodiad sy'n mynd nôl canrifoedd i ail-agor y tymor seneddol gydag araith sy'n gosod polisïau y llywodraeth ar gyfer y tymor sydd i ddod. My lords, pray be seated. Mae'r llywodraeth sy'n ei sgwennu, y brenin sy'n gwneud yr araith i gadw at yr hen ffordd. Mae gwleidyddion o bob ran o'r Deyrnas Unedig sydd wedi cael eu hethol gan bobl Prydain yn dod at ei gilydd i rando. Ac mae'r brenin a'r frenhines yn eistedd mewn seddi mawr crand wrth wneud yr araith. My government will take urgent action to tackle anti-Semitism and ensure all communities feel safe. Ond eleni, roedd y sylw i gyd ar Keir Starmer. Fe yw Prif Weinidog Prydain ac mae'n arwain y wlad. Mae dan lot o bwysau, gyda sawl un o fewn ei blaid ei hun eisiau dwyn ei swydd. Ac ar ôl yr araith, roedd rhaid i fe amddiffyn ei lywodraeth. Mr. Speaker, it's a King's speech for the backbone of this country, for working people who worry about the cost of living, want their town centres to thrive. Mae na sôn bod ambell un yn mynd i'w herio, a lot o newyddiadurwyr felly yn Llundain yn disgwyl i glywed be ddaw nesaf. Mae llyged pawb a'r holl gamerau sydd yma ar y drws enwog yna a sybrydion ym mhobman bod yna gystadleuaeth yn mynd i fod am allweddu rhif 10 Downing Street. Mae'r pwysau yn cynyddu ar y Prif Weinidog a phawb yn aros i weld beth fydd yn digwydd nesaf. Yn cael ei wylio gan tua 1 biliwn o gefnogwyr a'i chwarae gan fwy na 100,000 o chwaraewyr. Mae tenis yn un o gampau mwyaf poblogaidd y byd. Ac mae yna ymdrechion i dyfu'r gamp yma yng Nghymru. Drwy sesiynau fel yr un yma yn ysgol y Berllan 10, mae Tenis Cymru yn gobeithio cael lot fwy ohonoch i bigo lan raced a chwarae. Ni'n just dod mas i ysgolion i treial ysbrydoli mwy o'r plant yn yr ardal lleol i chwarae tenis. Ni'n gobeithio bydden nhw'n eisiau chwarae mwy tenis di fas o'r ysgol, falle mewn parcs lleol, neu clwbiau, neu canolfan tenis lleol. Ni'n just treial ysbrydoli'r plant i mwynhau'r gêm o tenis a chwarae mwy. Ac roedd digon o fwynhau ar y cwrt. Heddiw ni'n dysgu tenis a dwi'n mwynhau lot. Doeddwn i ddim yn chwarae tenis o'r blaen, ond ar ôl hwn dwi eisiau chwarae. Ni wedi bod yn chwarae lot o gemau. Nhw'n dysgu sut i wneud tenis gyda sponge ball a sut i just fel joio really a chwarae tenis. Mae'n jyst yn really hwylach. Pryd chi'n tyfu lan, chi jyst gallu cael fel hit gyda ffrindiau chi a stuff. So dwi'n really hoffi o. Bellach mae dros 900 o ysgolion wedi cael ei hyfforddi i wneud sesiynau tenis, a'r gamp felly yn parhau i dyfu.